Дзӕуджыхъӕуы социалон лӕггӕдты ӕртӕ бирӕвӕрсыг центры фӕзынд ногдзинад социалон такси. Ӕххӕстгонд цӕуы ӕнцонвадат цардархайды программӕйы фӕлгӕты. Социалон такси фыццаджыдӕр ӕххуыс у йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Йӕ кусджыты та фӕнды инвалидтӕн баххуыс кӕнын, хъӕугӕ бынатмӕ сӕ бахӕццӕ кӕнын. Уыдоны арӕхдӕр бахъӕуы поликлиникӕмӕ, рынчындонмӕ, аэропортмӕ ӕмӕ вокзалмӕ ласын. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы лӕггӕдтӕ лӕвар не сты. Фиды сын районты разамынд. Цы куыстуӕттӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц, уый фенӕн ис бӕлвырд сайтты. Такситы ис сӕрмагонд хӕрдмӕисӕн фӕрӕз. Йӕ астӕустӕг хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн шофыр ӕмӕ ӕмӕ инвалидмӕ цӕстдарӕг баххуыс кӕнынц машинӕйы сбадынӕн. Нӕ социалон таксийы руаджы баххуыс кодтам ӕвддӕс адӕймагӕн, аластам сӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай иумӕйаг куыст кӕнӕм инвалидты цӕдистимӕ. В основном Ацы лӕггад ӕмбӕлы инвалидтӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн. Цӕгат-Ныгуылӕн районы социалон таксийӕ тынг арӕх пайда кӕнынц. 2017 азы баххуыс кодтой 216 адӕймагӕн. Лӕвар ластой йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм 108 сывӕллоны.